Дӕсӕм астӕуккаг скъолайы кӕрты цытджын ӕгъдауӕй уагъд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтар, легендарон тӕхӕг Цоциты Василий Семены фырты цыртдзӕвӕн бакӕныны церемони. Уазджытыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Сосфӕнды рӕстӕг росо, ӕнустӕ росо, уӕддӕр ын йӕ ном хофтӕсхуынӕни, зӕгъгӕ, хъайтартӕ нӕ мӕлынч. Мӕнмӕ нӕ хосмозыл чи аразы, кӕстӕрӕй хистӕрмӕ, хӕудын, хӕуси хъайтары ном, намыс, кад бынмӕ куыд никуы ӕрбазой, Хуыцау цы нибӕрц фӕрох кӕнӕд. Мадзал райдыдта зынгӕ фразӕ «Ахтунг, Ахтунг, Чочей в воздухе». Хӕсты рӕстӕджы-иу афтӕ немыцӕгтӕ кӕрӕдзи фӕдзӕхстой советон тӕхӕг-иу арвыл куы фӕзынд, уӕд. Дӕсӕм астӕуккаг скъолайы директор Бабаты Изольда банысан кодта, рагӕй кӕй бӕллыдысты, цӕмӕй се скъола кӕй ном хӕссы, уыцы зынгӕ тӕхӕджы цырт сывӕрой ӕмӕ ныр сӕ бӕллиц сыххӕст. Приходя каждое утро в школу, учащиеся будут помнить и знать, что Василий Чочиев отдал самое ценное, что есть у человека, за светлое будущее своего Отечества, свою жизнь. Мы должны помнить героев и быть достойными их памяти. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы тырысатӕ рахӕссыны ӕмӕ гимнты айзӕлды фӕстӕ ахуыргӕнинӕгтӕ равдыстой цы цымыдисон концертон программӕ бацӕттӕ кодтой, уый. Мадзаламонджытӕ ӕрдзырдтой Цоциты Васяйы цард ӕмӕ хӕстон хъӕбатырдзинӕдтыл. Скъолайы ахуыры хайады гӕс Джиоты Манана банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы цауы нустӕм баззайдзӕн скъолайы историйы. Цоциты Вася йӕхӕдӕг дӕр ахуыр кодта ацы скъолайы. Мах байгом кӕндзыстӕм цыртдзӕвӕн ахӕм адӕймагӕн, кӕцы канд йӕ мыггагӕн нӕ, йӕ хъӕубӕстӕн нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн Ирыстонӕн, нӕхъӕн Советон Цӕдисӕн ӕрхаста ахӕм ном, кӕцы арвыл цӕхӕркаргӕ стъалыйау абоны онг дӕр ӕрттивы, нӕры кӕмтты ӕмӕ бӕсты. Мадзалы хайад райстой горӕты администрацийы къухдариӕгад Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, афтӕ ма Цоциты Васяйы хиуӕттӕ ӕмӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ. Цыртдзӕвӕн бакӕныны церемонийы хайад райстой Цоциты Василийы хӕрӕфырт Цхуырбаты Виолетӕ, Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады дыккаг нымӕрдар Александр Пырин ӕмӕ дӕсӕм астӕуккаг скъолайы директор Бабаты Изольдӕ. Благодаря таким отважным людям, как Василий Семенович, наши предки сумели победить в самой кровопролитной войне в истории человечества. Эта война стала тяжелым испытанием, но благодаря мужеству и героизму таких людей им удалось это выстоять и победить в этой войне. Сегодня очень важно передать эту священную память молодому поколению. В этом плане сегодняшнее мероприятие является очень важным. И спасибо большое всем организаторам, всем инициаторам установки памятника Василию Семеновичу Чочиеву. Ахӕм хъӕбатыр хӕстонтӕ ӕмӕ хъайтартӕн цыртдзӕвӕнтӕ аразын у вазыгджын хъуыддаг. Стӕй сын сӕ ном ӕмӕ сӕ хӕстон хъӕбатырдзинад хъуыды кӕнын ӕмӕ йӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕттын у алы ирон адӕймаджы хӕс дӕр, банысан кодта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан. Хочу слова благодарности сказать Владимиру Владимировичу Путину и Сергею Владимировичу Кириенко за помощь в восстановлении наших памятников. Как мы все знаем, не только в городе Цхинвал, но и по всей республике масштабно сегодня восстанавливаются памятники нашим великим воинам. Огромное им спасибо. Мем абонил дӕр сразу мӕ Василий Семенович мӕ йӕ однополчанинтӕ йе мбӕлттӕн сӕ схонын дыккаг ахӕм поколени нал райгуырди. Ууыл разы сты абон даже Украинӕйы фашизмы ныхмӕ чи тох кӕны, уыдон дӕр. Уый тыххӕй мӕ уыйас зын хӕсты цӕмӕй ахӕм хъайтардзинад равдисай мӕ сӕдӕ нацийӕ фылдӕр фервӕзын кодтой. Мӕ нашы диссаджы адӕм, нашы нӕ ветерантӕ. Ахӕм та нӕ хӕс у, мӕ сын сӕ ном макуы рух кӕнӕм. Цоциты Васяйы тыххӕй ма ӕрмӕст куыд хъайтар, афтӕ нӕ, фӕлӕ куыд йӕ мады фсымӕр ӕмӕ ӕввахс адӕймаг, афтӕ ӕрдзырдта йӕ хӕрӕфырт Цхуырбаты Виолетӕ. Правда, очень смелый, очень мужественный человек. Даже в деревне, когда вот, он всегда Радовался всему и всегда проявлял свое мужество. И я хочу сказать большое спасибо всем организаторам. Легендарон тӕхӕджы хиуӕттӕ ӕмӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ бузныг загътой мадзалы организатортӕн. Стыр бузныг ын иуылдӕр, кӕй ӕрбацыдыстут, мӕнӕ Суситы Васяйы ном. Абон ноджыдӕр бӕрзонд кӕнӕм йӕ ном, бӕрзонд у йӕ, цӕмӕй йӕ зонӕм, Суситы Вася йӕ ном сыгъзӕрин дамгъӕтӕй ныффыста ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейыл дӕр. Вася йыл куы фӕзиан и, уӕд ыл тридцатӕй йыл гыццыл хуыздӕр сыди, бынтон молодой лӕппу. Бынтон молодой лӕппуйӕ йӕ хъайтардзинад ӕвдыста мӕ йӕ гос-дуне равдыста иуылдӕр. Стыр бузныг ын иуылдӕр мӕнӕ абон ахӕм диссаджы мадзал чидӕриддӕр йӕ къух бавӕрдта Уырысы хицауадӕй, нӕхи хицауадӕй, мӕнӕ скъолайы ахуыргӕнджытӕ дӕр тынг архайдтой, цӕмӕй ахӕм диссаджы бюст сырӕза мӕнӕ нӕ Ирыстоны. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг 107 уӕлдӕфон полчъы эскадрильяйы командир Цоциты Василий Семены фыртӕн йӕ хӕстон хъӕбатырдзинӕдты тыххӕй Советон Цӕдисы Уӕлдӕр Советы Президиумы указӕй 1943 азы фыццӕгӕм ноябры лӕвӕрд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном, афтӕ ма Ленины орден ӕмӕ Сыгъзӕрин стъалыйы майдан. Фӕмард 1947 азы 8 январы. Цоциты Фатимӕ, Коцты Рауль, Тата.